Super, wak mi tur soda akinan. Hopi ambiente, hopi hende grandi ta balia tambe, hopi leuk. Oke, mi tambe ta grandi, pero mas grandi ku mi. Ya, e no ta up to mi, paso si ta pa mi, ama ama haña su falta, pero ami a keda bin na Kibrahacha, paso ta na Kibrahacha mi ta bin kasi tur dia, pero na e lugar di sport. Anto einan bo ta leu fe otro ke mi no haya falta, pero Carnaval feest si mi haya falta. Hopi contento cu tin algo, pasobra nos a haya falta di hopi cos cu Kibrahacha to ta haci. Nos to ta tin Christmas dinner, tur eseinan nos haya falta di nan tur. Homber, mi ta bisa nan si nan bay cu pension no bay keda sinta na cas, pasobra hopi biaha nan ta bisa, Ah, ta hende bieu so ta bin Kibrahacha, esey ta pasa cu mi friendsnan. No ta berdad, tin hopi sport cu bo por haci, cu bo por do mee. Tin hopi dance cardio, tin line dancer, tin zumba, tin hopi cos cu bo por move. Tambe mi ta den tekenles tambe pasobra mi ta haya leuk. Tin handa arbeid tur cos pa haci. Yo llegué a Aruba en el mes de enero y soy del club desde el mes de febrero y estoy encantada. Es la primera vez que veo Aruba y ahora sé por qué le llaman Aruba la isla feliz. Estoy encantada. Solamente espero llegar a, a España y contarlo, porque no lo he visto en mi vida. Esto es una alegría constante. Que se vinieran a vivir a Aruba, porque es la felicidad completa. Es cierto. Mi hija, de hecho, está viviendo aquí con su marido y su, y su niña. Y yo ya me voy en abril y ya estoy deseando volver. ¿Vale? Hopi hopi dushi di mardugá mi ta lanta pa mi bin Kibrahacha. Mi ta stima Kibrahacha asina hopi no, ku tur mainta mi ta pone mi yu muhé Ruthmila ta trese mi. Anto mi ta bai te djes sorry men. Kibrahacha ta un lugá, un club no, ku mi mihó mi ta bani bani Kibrahacha mi ta biba. Paso e lugá aki ta hopi bon, mi ta hasi mastik esta na kas, mi ta kana rònt mardugá pa mi bin Kibrahacha. I e hendenan tambe ta hopi bunita, hopi dushi. Si no tin Kibrahacha mi mi ta keda den kas den kas, ma awoki Kibrahacha habri mi apetit. Awoki mi tin 35 aña. Hahay! 75 mi tin. Mi ta bisa nan bin Kibrahacha pasobra e nannan bo ta kibra e Kibrahacha dushi. Mi ta mi ta drumi pensa riba hopi mi ta pisa Kibrahacha ta un lugar masha dushi mi. Ami ta bira aña mi ta mi ta bin tur dia maske tin mara ku tin e anochi tambe. Mi ta sinti mi hopi contento y prepara mi mes pa bahando e corona pa un otro reina cu ta hopi duele pero ya despues dos aña ta tristo. M'a pasa dushi, mi por descapa nada, tur cos a bay bon te hasta ora cu mi a competi, m'a goza masha hopi mes y m'a keda contento cu e resultado. M'a balia, m'a bin cu shoulder piece, mi tawata cu mi shimi di curason tawata diescuatro di februari cu eleccion a tuma luga, dus mi shimi tata full curason y mi shoulder piece tambe, dus m'a bin bon prepara. Bon, mi ta deseá ku tur loko ku lo bai pasa awor aki riba kaya, ku tur hende pa gosa bon, sano tur kos, wak pa tur kos bai bon pa nada no pasa ku nos tin ku keda ku tristesa atras. Un fuerte aplauso pa bosnan tur tur.